Emang ada apa sih, Bang? Kalau dibilangin ada apa, bang, paling enak si jambu mateng, jambu yang busuk jangan lu makan. Maksudnya, Bang? Dari tadi pagi ini udah banyak banget tamu yang pada datang. Tamu yang mana lagi? Masuk pakai bawa arak-arakan. Benar. Makanannya kita dari mana? Tegesin, Bang. Bang, bener kata lu, paling enak si jambu mateng. Gua ambil dari kebun Bang Komar. Maksud lu? Ini hari emang sengaja gua niat mau datang. Tujuannya kemari mau ngelamar. Oh, jadi abang datang kemari mau ngelamar? Mau ngelamar, Bang. Bang, kalau gitu gue ucapin selamat datang pada semua rombongan. Tapi maaf, ambil jeruk jangan ditusuk, kalau ditusuk hilang seratnya. Maksud lu? Gue di sini sama rombongan belum ngizinin lu semuanya masuk sebelum lu penuhin syarat-syaratnya. Pakai ada syarat. Lah ada syaratnya, Bang. Bang, gua udah terlanjur basah, datang dari jauh nyampe sini lu udah bikin susah. Iya. Wajar kalau rombongan yang gua bawa merasa gelisah. Sekarang kalau emang ada syaratnya, lu sebutin Bang satu-satu. Jangan sampai ada yang kesisa. Sebutin, Bang. Nantangin dia. Ini orang sombong udah, Bang. Iya. Bang, pisang batu pahit rasanya. Nih gua palang pintu, lu kudu siapin anak kuncinya. Oh, lu jadi palang pintunya. Gua palang pintunya, sebelum rombongan lu masuk, jatuhin dulu jagoan gua. Lu jatuh dulu gua juaranya. Baru lu bisa masuk. Amat. Lah. Perasaan lagi gua ngelamar dulu 15.000, bini gua nerima. Tahun berapa itu, Bang? Perawan ngabisin bini gua. Oh, jadi gua kudu jatuhin jawara lu dulu. Jatuhin jagoan dua gua dulu. Lalu gua tuh bisa jatuhin. Anak gedongan mati diculik, perawannya botong anak atu-atunya. Mendingan semua rombongan lu bawa balik. Kalau nggak bisa jatuhin palang pintu. Benar, lu bawa balik. Sombong bener. Lah. Bang, 10 langkah gua maju ke depan, pantang setapak gua mundur ke belakang. Maksud lu? Gua anak Betawi, musuh pantang gua cari. Tapi kalau lu jual, pantang gua tawar langsung gua beli. Iya. Lu bilang tadi anak gedongan mati diculik. Iya. Alang-alang tunggu di rawa. Maksud lu? Daripada nih rombongan gua bawa balik, mendingan gua pulang tanpa nyawa. Iya. Maju, Bang. Bang, ke Cibinong beli ukiran, jalannya licin kagak rata. Lu kalau ngomong kudu gablek pikiran, ini batu cincin gua selipin di biji mata. Mana rombongan Batu cincin mahal. Bang, kerupuk kampung Muara, minum sekuteng duduk bersila. Maksud lu? Gua nggak takut sama lu punya jawara. Nih, lu kenalin pemainnya ganteng-ganteng serigala. Bang, kalau begitu lu jangan banyak cincong, lu jangan banyak bacot. Kalau emang lu berani, lu buka permainan. Ya. Bang, Sik. pokoknya lapangan ini lu belain. Jangan sampai malu-malu Siap, gua. Ini urusan gua. Kalau lu menang, 3 bulan jangan bayar kontrakan. Dibayarin, Bang. Biar dulu diurak. Ini sekarang giliran lu. Menang, Bang. Biar bagaimana jangan sampai dia masuk. Benar, Bang. Lu hadepin dah. Lu minggir, Bang. Bang. Ya, Bang. Jadi lu sama rombongan mau masuk datang kemari. Benar, Bang. Gua sama rombongan mau datang kemari, Bang. Bang, lu masuk datang kemari nggak semudah dan segampang itu. Maksud lu, Bang? Lu tahu siapa yang berdiri di depan lu ini sekarang? Jangankan manusia ini hari, Bang. Dedemit gua ladenin, Bang. Wah, buset, sombong dia. Bang, kata anak Betawi bilang minum sekuteng enaknya pakai roti, jangan lupa sama kue putunya. Maksud lu, Bang? Kalau lu sama rombongan baik niat datang kemari, nih, lu jatuhin dulu gua palang pintunya. Oh, jadi abang palang pintunya? Gua palang pintunya yang bakal ngalangin lu masuk. Pantas muka abang kayak kasut. Ngomong asal aja. Bang. Kemang beli lemari. Lemari yang mau beli pintunya satu. Maksud lu, Bang? Gua sengaja nih sama rombongan datang kemari buat ngedobrak lu punya palang pintu. Sombong Niat dia dia. Bang, kalau lu udah naik membongkar palang pintu gua, lu dengar kata gua. Bang, ambil taruh di atas batu, batunya besar di pinggir kali. Maksud lu, Bang? Kalau lu udah niat membongkar gua punya palang pintu, gua mau tanya seberapa besar lu punya nyali. Waduh, Bang, nantangin lagi. Pakai nanyain nyali lagi. Bang, akar pandan di pinggir kali, undur-undur di depan pintu. Maksud lu, Bang? Gua punya badan, gua punya nyali, kagak bakal mundur lawan lu satu. Orang gua sombong. Bang, lu jangan sombong, jangan terkabur. Nih, kalau kenal temen gua, biar gini nih, gudangnya nih, Bang. Gudangnya silat, Bang. Gudang rongsokan. Siap pagi gua punya gua. Kan gua nggak malu. Bang, ini karena udah panas, lu dengar kata anak Betawi bilang, Bang, kejaga kasak mau beli rokok jinggo, jangan lupa buru kenari tolong abang peti. Maksud lu, Bang? Kalau emang lu udah merasa jadi jago, lu nggak usah banyak ngomong. Ini udah panas, Bang. Mari kita buktiin. Nah, sebelum gua berkelahi sama lu, Bang, Apa? gua minta syarat satu, Bang. Apa syaratnya? Lu mundur 30 langkah. 30 langkah. Oke, gua mundur. Bang, lu mundur, Bang, 30 langkah jauh. Oh, jadi kalau udah tempat kerja begini lu ngajak gua berkelahi. Ini gua mau jual nih jalan. Wah, kalau tangan orang ini. Betawi. Lu aja ngomong, Bang. Mari kita buktiin, Bang. Ya. Gua mau lihat permainan lu, Bang. Musik. Lu lihat permainan. Ya, ngamuk, ngamuk. Hah. Buset. Ngomongnya kayak geledek. Bagaimana? Lu gak lihat permainan gua tadi, Bang? Kenapa? Gua pukul dia tangkap. Dia tangkap. Gua tendang, gua lemparin. Lemparin. Gua keluarin golok. Iya. Gua bacok, ada mau. Wah, dia jatuh. Gua, Bang. Gua ambil dapat, Bang. Orang tamu Betawi nggak sembarangan. Oh begitu? Gua nyerah deh, Bang. Oh. Bagaimana nih bang? Syarat yang lu minta udah dipenuhi. Ya. Jagoan lu nanya kayak sampai gelondongan udah dikalahin. Lu kalau ngomong, Sekarang rombongan gua mau masuk, apa udah bisa lu izinin? Ntar dulu bang, sabar. Masih ntar dulu aja bang. Emang bener kata abang, syarat yang gua minta emang udah lu penuhin. Jagoan gua udah lu jatohin. Tapi apa syarat yang ketiga sanggup lu penuhin? Emang ada syaratnya lagi bang? Bang, di mana-mana yang namanya orang Betawi udah identik yang namanya roti buaya. Nah, sekarang apa ada yang bawa roti buaya? benar. Tanya dulu bang, ada nggak? Bang, saya datang kemari persiapan udah lama bang. Iya. Jangan kata roti buaya. Hah? Kalau kurang gede kuda nil saya bawa kemari. Nanti orang bohong. Sombong nih orang. Bang, sebelumnya gua minta maaf pada semua rombongan besan yang di sini juga alim ulama, tokoh masyarakat yang mungkin ada di sini. Karena intinya bukan kesombongan yang saya tunjukin, bukan kejagoan yang saya pamerin, Bang. Maksud lu bang? Tapi ini adalah seni budaya Betawi, Bang. Ah, benar, Oh, Bang. ini seni budaya Betawi bang. Iya, Bang. Apa namanya bang? Ini yang namanya palang pintu, Bang. Pantes muka temennya kayak papan pisau. Eh. Jadi bagaimana nih bang? Saya udah boleh masuk bang? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga yang atuh tolong abang petikin. Lagu ya, lagu. Gua bangga, rombongan juga bangga, emang calon mantu yang begini yang gua harapin. Oh iya ini bang. Sekarang ada semua rombongan diajak masuk.